Takhu rao, Bihar wo election ong ni ong ye tong ha, akhe Bihar ni election no tui yo bodei khe salai ye tong ou. Bihar wo Modi ni pal Nitish Kumar chem ha hing khe central wo BJP ni government krai ye thanngnai, Congress ni government se phainai, central wo bodei khe salai ye tong ou. Akhe Bihar wo khe brephuh wo election ongnai hing khe, Bihar wo two phase bai khe election ongnai. First phase khe bo 6 November 2025 wo ongnai, akhe second phase khe bo 11 November 2025 wo ongnai. Bo salnoi yo se Bihar ni brouh rao brao ni assembly election ongmo ni baoh panda wo brao vote ma rilai nai. Akhe bo Bihar ni assembly election ni result khe brephuh wo phainai hing khe 14 November 2025 wo. Khe bo Bihar wo election ong thing yo bo Nitish Kumar pai de pai no, chem de chem no, abo no se taoh chini India haktor ni brouh rao naisurlai ye tong ou. Bihar ni bo CM ong ye tongnai Nitish Kumar bung chem ha hing khe central wo BJP ni government krai nai, central wo Congress rao se achouh phainai bodei khe tini anta solai tong ou. Abo le tma ni baoh panda wo abo no tui ye ang keha explain khemo ma video ang Facebook page wo stao ha, akhe abo no nrao joto thanng ye nai man nrao no kaba ou, akhe Bru TV Facebook page no pho no follow khe man no joto no kaba phi ou, aboro pho no ang regular video stao ye tong ou. Akhe bo Bihar wo taoh CM ong ye tongnai Nitish Kumar bung bini party buskang wo kplái ong mani baoh panda wo Bihar ni election no tui ye akhe keha scheme bung tini tuibimo. Abo scheme dei yo tma khe ti Bihar ni joto suh broi rao tongnai rao no, brao no saoh song wo brao no tini broi rao boi yo sahang sahang ni 10,000 khe rang stao ye ri mi abo broi rao ni bank account wo. Bo Bihar wo 25 lakh broi rao no saoh boi yo 10,000 khe brao no brao ni bank wo rang stao ye ri mi. Bini party no kaham hing yag tho, akhe bini party buskang wo kplái ong mani baoh panda wo bodei khe ma scheme tuibi ye tong ou Bihar ni CM bo Nitish Kumar bung. Akhe taoh wo bo Nitish Kumar no abo rang maimo bai khe buskang wo Bihar ni broi rao khakchang ye de Nitish Kumar no kplái khe vote ri no, abo no chung buskang ni video ro se nai nai ong nai. Tini nouhkhong ha wo broi rao khrouhba kaha hing khe saoh boi yo 10,000 khe rang mai khe 50,000 se kaha nai. Abo dei khe taoh wo Bihar ni government haba la ye tong ou. Bo Bihar ni CM Nitish Kumar no khe Paltu Ram pho se tini hing yag ou. Khe bo joto no tui ye chung detail khe salai na, bo salaimo ni video ang Facebook page wo upload khe nai. Chung nrao joto no kaba ou Facebook wo abo video no nai mani baoh panda wo, akhe Facebook page dei yo pho no, Facebook dei yo pho no nrao ang bai krunglai ye tongmaimo. Buskang wo tini je mungha bo channel wo ong ye thanng khe abo wo chung Facebook dei krunglai mai mani baoh panda wo nrao joto no sisa ma kabaumo sei. Asa khe khe nrao joto Facebook wo pho no thanng ye nangkhruh nai are hing ye.